milanesa. Bueno, estoy viendo esto porque me encanta. Me encanta esta fría porque se llama y tengo mucha hambre. Miren, miren. Mi primo y yo. Bueno, estamos comiendo, grabando al mismo tiempo. Ay, pero esto me duele la muela. Bueno, hago video porque yo quiero, porque yo sé lo que hacer. Porque no sé qué hacer. Quería sacar entreteniendo a eso que voy a buscar más oficina. Así como lo van bien. ¿Yo? Hoy. También. Bueno, me parece que yo no estoy haciendo mucho video. Lo que estoy haciendo es ausencia. No sé qué puedo hacer. Así que bye. Oh, no sé lo que hacer. Bueno, en un ratito, un montón. Bye.